Lah. Lu pakai kaos saya. Apa lu? Diam lu. Diam lu kalau minjem ngomong-ngomong apa? Ini kaos sayangan saya ini. Ayo, Neng. Ayo, yuk. Olahraga kita. Olahraga, olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, seribu ampun. Ini satu nyisot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Lu tadi kenapa nggak mau nemenin Andre tuh? Lo nggak boleh begitu. Habis gara-gara dia babe meninggal. Nggak juga, Tun. Lo nggak boleh punya pikiran begitu. Itu musibah, udah takdir. Kalau dia nggak ngebut juga nggak mungkin ditabrak truk. Udah, Tun. Lo nggak usah nyari siapa yang salah. Itu takdir. Kalau lo masih nyari siapa yang salah, lama-lama lo nyalain Tuhan lagi. Kok nyalain Tuhan? Nah iya dong. Kalau lu pikir babe itu kan meninggal karena kehendak Tuhan, kehendak Allah. Nah kalau lu nggak bisa nerima dengan hati yang pasrah, lama-lama lu bisa nyalain Tuhan. Kenapa Tuhan menakdirkan babe meninggal? Kenapa bukan yang lain? Ya kan? Lama-lama lu bisa begitu, Tun. Sekarang ini kita harus pasrah. Kita harus ngerelain babe pergi. Nah, kita yang hidup ini cuma bisa berdoa, ikhtiar, dan ngejalanin hidup dengan tabah. Atun yang salah, Bang. Maafin Atun, Bang. Maafin Atun, Bang. Nyingsot terus, lapin terus. Iya, enak banget ya jadi cucu mah. Gua mah mendingan juga kalau begini tahu caranya. Jangan diberanakin, matiin angguran, pulangin kayak ke asal usulnya. Ya. Hahaha, hahaha, enak jadi cucu mah. Yang dimodalin motor, yang dibeliin modal salon. Nah kalau gua mampus juga kagak beliin apa-apa. Om Andra. Ya, ntar dulu dah, ntar dulu. Dadah, Angkot. Dah. Latihan nggak, Kong? Hah, latihan dong. Yuk. Ayo. Lah, jadi abang kagak jadi nemenin nih? Itu, engkau mau latihan. Lah. Lu pakai kaos saya. Apa lu? Diam lu. Diam lu kalau minjem ngomong-ngomong apa? Ini kaos sayangan saya ini. Ayo, Neng. Ayo, yuk, Olahraga kita. Olahraga, olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, seribu ampun. Ini satu nyisot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Apa-apaan sih lo? Kenapa? Biarin. Mau kemana lo? Mau bunuh diri. Bunuh diri? Apa-apaan lo bunuh diri segala? Lo belum mandi. Biarin, masa bunuh diri pakai mandi dulu. Bunuh diri, gua nggak mau mandi bawaannya. Mau kemana lo? Bapak. Bang. Oh, hei, tunggu, hei. Wah, keneknya ketinggalan mau bunuh diri. Keneknya mau lihat bunuh diri. Kapan-kapan aku nggak jadi naik motornya Bang. Mana sih si Mandra? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Nap. Dari mana? Dari rumah. Halo. Udah pagi, Nap. Agak mau ketemu Bang Dul. Oh, iya. Bentar ya. Cing. Iya. Ah, udah alot. Duduk dulu ya. Abang mandi dulu. Assalamualaikum. Terus lo udah ketemu Ahok? Belum ketemu sih, Bang. Cuma nelpon. Nelpon. Kita mau ketemu di mana? Ya, terserah Abang. Di pabrik juga boleh. Kapan? Ya, terserah Abang juga. Jadi gimana, Bang? Kapan Abang bisa nemenin Jenab? Siang ini bisa? Abang mau kemana? Mau ngurusin? Abis ngurusin SIM? Sebetulnya mau ke bengkel, mau bantuin teman. Tapi ntar kalau ada waktu, ya kita ketemu Ahong aja. Sekarang kamu mau kemana? Masuk siang kan? Ayo numpang sampai depan boleh kan? Ayo. Motor siapa, Bang? Motor Ngkong. Ngkong. Iya, dia beliin motor buat abang. Ayo pamit sama mancing dulu ya. Ah. Ayo pulang dulu. Iya. Sekalian numpang sama Bang Dul ke depan. Lu jalan dulu ya. Iya deh. Hati-hati ya di jalan. Iya. Jangan ngebut. Iya. Tuh. Turun jalan dulu. Yuk, Nap. Go. Jalan. Mau kemana, Dul? Mau ke Komdak ngurusin. Oh. Kamu, Nap? Enggak, cuma numpang sampai depan. Kamu mau kemana, Sar? Mau nganterin bubur ayam buat ibu. Oh. Ya dah, kalau gitu aku ke Komdak dulu ya. Ya, Sar. Maaf ya, abang nggak bisa nganter sampai rumah. Nggak apa-apa kok, Bang. Ngurus ini lama apa nggak sih? Paling jam 12 sudah kelar. Habis itu abang kemana? Mau ke tempat teman sebentar, mau ngebantuin betulin mesin traktornya. Lumayan, Nap, daripada nganggur. Ngebetulin mesinnya lama ya? Ya lama dong, sampai sore. Kenapa sih? Jadi ntar sore abang nggak bisa nemuin Ahong? Ntar sore? Iya, mumpung Babe ntar sore nggak ke pabrik, Bang. Emang Cang Rohim kemana? Nganterin Unya kondangan ke rumah Cang Juki. Oh. Jadi kira-kira ntar sore bisa nggak, Bang? Mana ya? Nemunya di mana sih? Ya di pabrik. Si Ahong kan nggak pernah ninggalin pabrik. Tiap hari di sana terus. Malahan sering nginep. Kalau lebih cepat ditemuin kan lebih baik, Bang. Biar cepat beres. Jadi ayah nggak bingung. Kalau ntar sore abis kursus, ayah nunggu abang di pabrik, abang bisa datang. Tolongin ayah dong, Bang. Iya deh, ntar sore abang ke pabrik. Makasih ya, Bang. Abang jalan dulu ya. Hati-hati, Bang. Yuk. Udah cepet, jalannya naik begini kok. Aduh, deh. Gua sih minta ampun pakai gua ampun. Kagak orang tua, kagak ponakan, kagak oplet. Semuanya pada nyeksa gua. Ya ampun, ini mobil udah kebanyakan penyakit nih. Susah ngurusinnya. Apa businya kendor kali, Mas, ya? Ah, tahu apa sih lo? Kendor, kendor. Asal ngomong aja lo. Lah ya siapa tahu. Coba kamu mikir sana, tak kencengin dulu. Sudah, di starter sana. Cuma begitu doang. Sudah toh, jangan ngeyel. Dicoba dulu. Ayo, starter. Kok malah berdiri terus? Gua nggak percaya. Dah, ayo. Awas lo, kagak hasil aja. Dicoba dulu. Piye? Nyala kan? Iya. Kandhani wong pinter nggak percaya. Jalan. Ayo. Ini rekaman. Loh. Wong edan iki piye toh kok malah muter? Stop. Piye toh kok malah muter? Minggir, gua tabrak mencret lo. Kok malah muter balik itu gimana toh? Emangnya kamu mau kemana? Mau kemana? Mau pulang. Pulang nggak narik? Kagak. Loh, piye toh kok nggak narik? Piye toh, minggir lu. Udah. Wah, syukur dikandani ngeyel. Muter balik segala. Syukur. Ayo minggir. Ya, ayo dorong. Turun, didorong dulu, minggir nanti kalau ada mobil gimana? Ya udah dorong, ngomong mulu. Lu ngomong terus lah, kamu muter. Lu juga Satu. brengsek. Ayo toh. Tuh, Mbak. Banting kanan, mumpung sepi mobil. Ngapain ke pinggir situ? Loh, di kiri ini macet, orang tadi miring gitu loh. Terus banting kanan dulu. Ngajarin mulu ah, dorong aja dulu. Loh, miring toh. Ya iya, ini diputus dulu kemari. Nih. Miring. Ya miring-miring dorong dong. Lah iya ini didorong kok dilihat. Op, dah. Aduh, oplet kok nyiksa terus. Karburatornya kotor ini. Ah, so tau lu ah. Loh, buka kalau nggak percaya. Udah gitu merentah lagi. Kapan lu nyesok tahu muntir? Loh, lah tadi yang nyalain siapa? Ya. Ayo, buka. Lihat nih. Starter. Ayo. Loh, kok malah menteleng? Starter. Cepet dah. Lu ngobatin apaan itu begitu? Udah, dicoba dulu. Ayo. Piye? Nyala lagi toh? Udah, sekarang ayo jalan. Mumpung masih pagi. Ayo. Enggak, tutup dulu. Udah, ayo jalan. Mumpung masih pagi. Mau pulang. Lah kok malah pulang itu gimana toh kamu? Apa kamu tuh sudah bosen sama duit? Ngapain gue nyeksa diri? Capek-capek nyari duit. Yang enak si Dul sama si Atun. Loh, enak gimana? Lah itu lu kagak lihat. Si Atun kagak ngapa-ngapain, dimodalin salon. Si Dul yang ngelamar kerjaan suwe melulu, dibeliin motor, dibikinin SIM lagi. Gue dapat apa coba? Ayo, dapat apa gua? Udah, tenang, nggak usah emosi. Matahari boleh panas, tapi pikiran harus dingin, ya dah? Emosi apaan? Capek gua. Nih, ntar dikit lagi juga gua tabrak ini oplet nih. Gua nggak kesabaran. Sudah, tenang. Nggak usah emosi, kita santai aja. Ayo duduk dulu. Mesinnya matiin. Nah, kita istirahat dulu di situ sambil ngobrol, ngomong-ngomong mangan enak. Sini. Buat apa orang itu emosi nih? Tak bawa ini. Loh, permen kacang. Ini permennya. Iki kacangnya. Loh, dincipi. Buat apa? Hah? Santai begini kan enak toh, adem tempatnya. Digigit bisa lari ke sana, ke sini. Ya? Gimana? Udah nggak emosi lagi toh? Enak permen itu. Loh, malah kurang ajar Sidul. Orang nggak kerja malah enrayen sepeda motor itu Sidul. Itu lah. Gagah. Pinter. Apa? Mogok ya? Enggak, cuman lagi istirahat aja. Istirahat? Kapan nariknya, Bang? Jangan pakai ngurusin gua lo, urus aja lu diri lu sendiri. Kalau gak punya duit, minta lagi mengkong lo. Kan belandanya masih banyak. Kok Bang jadi marah-marah? Jangan pakai pura-pura kagak tahu. Hah, udah ngurusin belum lu? Kan udah dikasih duit. Enak kan punya engkong ya? Enak. Tinggal ngabisin. Tuh, kalau kagak punya duit minta lagi. Biarin gua mah nggak dapat warisan juga, nggak apa-apa gua mah. Biarin mati juga. Kamu pergi aja deh. Mas Mandra lagi kerasukan. Nanti malah ribut. Apa sih yang diributin? Motor. Abang kalau mau ambil aja nih. Nih sekalian helmnya. Sudah. Udah, Mas, biar, Mas. Udah sabar toh. Kamu yang waras ngalah. Udah, kamu jalan aja deh. Nanti yang ngurusin aku, yang Udah kalau nggak mau bawa oplet, ntar biar aja cari supir lain. Cari, cari. Lu gua pikirin. Sabar toh, sabar Nggak, toh. biarin. Apaan? Udah, kamu jalan. Ayo toh. Kok malah ribut, aduh. Aduh, aku nggak Ntar gua cemplungin nih oplet nih. Sabar toh, Mas. Biarin, jangan. Sabar toh. Ambil deh, ambil. Udah, udah, kamu jalan, jalan lah. Jalan, jalan. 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 Malah ngebut. Udah toh, Mas. Jadi pegangin. Sabar. Buat apa emosi? Mas, duduk dulu. Ayo. Gua mau cemplungin. Nggak usah. Nggak usah ngikutin si Dul. Sabar. Mas, kepingin motor apa enggak? Harga motor berapa sih? Tahu. Emang lu mau beliin gua? Begini, Mas Mandra kalau narik, nyetornya sama maknya berapa? Ya semuanya. Paling gua ngambil 3.000. Cuman 3.000? Loh, kok dikit banget toh? Rugi toh, rugi. Kan empok sendiri. Emang mau orang lain? Pakai untung rugi segala. Bukan untung ruginya, Mas Mandra. Ini kan termasuk bisnis tuh. Bisnis itu ya tetap bisnis. Nah, kalau Mas Mandra itu setiap narik nyomot 3.000, lah kapan majunya? Kapan bisa beli motor? Iya toh? Iya ya. Makanya itu, kalau bisa, iya Mas, ini denger ini. Nyetornya jangan semuanya, separuh. Nah, separuhnya itu ditabung atau disimpan, ya toh? Lah nanti kalau sudah banyak, terus Mas Mandra beli motor yang sama, ya toh? Gimana? Oke? Ntar kalau Polela tahu, di setorannya gua nggak kasihin semua, bagaimana yo? Ya jangan sampai tahu toh. Dititipin sama saya. Loh, aman-aman, nggak mungkin aku macem-macem. Gimana? Setuju apa ora? Ah, ntar duitnya dipakai lagi meluh. Ya enggak toh. Saya pakai tuh buat apa? Hah? Oh ya, Mas. Buat modal dagang batik saja gimana? Supaya situ nanti dapat untung. Loh, enak toh? Gimana? Hah? Loh, ini cuma usul. Usul. Ya toh? Nanti kalau duitnya sudah ngumpul, baru beli motor gitu. Lah ntar kalau Polela nanyain, kok setorannya dikit banget, nggak kayak biasanya gimana yo? Ya alasan toh. Gampang, alasan tuh gampang. Ngomong lagi sepi, kalah saingan sama Metro Mini, Microlight, lo gitu. Pengalasan itu banyak sekali. Hah? Gampang. Nanti aku ikut mendukung. Kalau perlu aku ngomong sama itu maknya. Bener kok maknya lagi sepi kalah saingan. Loh. Piye? Kok malah bengong toh? Udah dikasih tahu malah blengong terus. Ini cuman pendapat. Aku tuh usul supaya kamu tuh seneng. Kalau mau ya diterima, kalau enggak juga enggak apa-apa. Yaudah ya. Benar. Benar. Ayo tos dulu. Iya, kalau begitu kita narik, ya toh? Ya. Ngumpulin duit sebanyak-banyaknya supaya kita kaya. Loh, yuk, ya, ayo. Ayo, cinere. Kandur, ayo. Batas. Iya. Cinere. Oke.